ꯑꯍꯥꯟꯕꯃꯛꯇꯗ ꯆꯦꯅꯦꯜ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯥꯏꯀꯩꯗꯒꯤ ꯃꯌꯥꯝꯕꯨ ꯇꯔꯥꯝꯅ ꯑꯣꯛꯆꯕꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯏꯀꯣꯛꯂꯣꯟꯅ ꯈꯨꯔꯨꯝꯖꯔꯤ꯫ ꯉꯁꯤꯁꯨ ꯃꯌꯥꯝꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕ ꯑꯅꯧꯕ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯃꯃꯨꯛ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯆꯔꯤ꯫ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯃꯤꯡꯅ ꯄꯥꯈꯪ ꯑꯔꯤꯕꯒꯤ ꯈꯗ꯭ꯔꯛ꯫ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯏꯕꯤꯔꯛꯄꯤ ꯑꯄꯤꯛꯄꯤ ꯀꯦꯑꯩꯁ꯫ ꯃꯃꯥꯡꯉꯩ ꯈꯨꯡꯒꯪ ꯑꯃꯗꯅꯤ ꯇꯣꯝꯕ ꯀꯧꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯃꯈꯛ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯍꯥꯛ ꯑꯁꯤ ꯃꯆꯤꯟ ꯃꯅꯥꯎ ꯑꯍꯨꯝꯒꯤ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯌꯥꯏꯃꯅꯤ꯫ ꯃꯃꯥ ꯃꯄꯥ ꯍꯣꯏꯅ ꯃꯍꯥꯛꯄꯨ ꯃꯌꯨꯝ ꯄꯥꯟꯅꯕ ꯅꯨꯄꯤ ꯀꯌꯥ ꯑꯃ ꯍꯥꯏꯕ ꯆꯠꯂꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯇꯣꯝꯕꯅꯗꯤ ꯑꯃꯠꯇ ꯄꯥꯝꯂꯝꯗꯦ꯫ ꯇꯣꯝꯕ ꯄꯥꯈꯪ ꯑꯔꯤꯕ ꯑꯣꯏꯔꯕꯁꯨ ꯃꯍꯥꯛ ꯃꯁꯥ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯥꯜꯂꯤ꯫ ꯑꯉꯥꯡ ꯃꯆꯥ ꯑꯃꯒꯨꯝꯅ ꯈꯟꯖꯩ, ꯃꯃꯤꯠꯁꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯌꯥꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯐꯖꯕ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃꯠꯇ ꯎꯕ ꯌꯥꯗꯦ, ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯂꯣꯏꯅ ꯄꯥꯝꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯅꯣꯡꯃ ꯇꯣꯝꯕ ꯑꯗꯨ ꯈꯨꯟꯒꯤ ꯂꯝꯄꯥꯛꯇ ꯃꯥꯒꯤ ꯍꯨꯏ ꯑꯃꯨꯕꯤ ꯑꯗꯨ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯊꯣꯛꯂꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯁ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯄꯅꯤꯍꯦ ꯑꯃꯨꯕꯤ, ꯅꯪꯁꯨ ꯐꯖꯅ ꯆꯠꯂꯨ ꯀꯩꯗꯧꯒꯦ? ꯍꯩꯃ ꯃꯁꯤ ꯌꯦꯡꯉꯨꯅꯦꯍꯦ, ꯑꯃꯨꯛ ꯆꯦꯟꯈ꯭ꯔꯦꯅꯦ꯫ ꯑꯃꯨꯕꯤ ꯁꯤꯗ ꯂꯥꯛꯑꯣꯅꯦ ꯅꯪꯕꯣ꯫ ꯑꯣ ꯇꯣꯝꯕ, ꯅꯪꯕꯨ ꯀꯩꯗꯧꯔꯤꯅꯣ? ꯅꯪꯒꯤ ꯍꯨꯏꯗꯨꯒ ꯈꯠꯅꯔꯤꯔꯣ? ꯅꯨꯄꯤꯗꯤ ꯊꯤꯌꯨ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯕꯗꯤꯅꯅꯦ ꯍꯨꯏꯗ ꯑꯣꯏꯅ ꯈꯥꯏ ꯂꯩꯔꯕꯣ ꯅꯪꯕꯣ? ꯑꯁ ꯏꯅꯦ, ꯈꯠꯅ ꯍꯩꯗꯤ ꯋꯥꯅꯣꯗ, ꯍꯨꯏꯁꯦ ꯂꯝ ꯍꯦꯜꯂꯦꯅꯅꯦ ꯉꯥꯡꯂꯝꯃꯤꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯣ ꯏꯅꯦꯕꯨ ꯀꯗꯥꯏ ꯆꯠꯇꯣꯏꯅꯣ? ꯑꯗꯣ ꯏꯅꯦ, ꯑꯩꯕꯨ ꯅꯨꯄꯤ ꯊꯤꯕ ꯈꯪꯗꯕ ꯄꯥꯈꯪ ꯑꯔꯤꯕꯅ ꯁꯨꯝ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯑꯩ ꯇꯥꯕ ꯌꯥꯝ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯦꯀꯣ꯫ ꯑꯩꯕꯨꯗꯤꯅꯦ ꯑꯁ꯭ꯋꯥꯏ ꯐꯥꯎꯕꯗ ꯁꯨꯝ ꯆꯠꯂꯨꯒꯦ ꯇꯧꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯣ ꯇꯣꯝꯕ, ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯐꯕ ꯑꯃ ꯂꯩꯔꯦ꯫ ꯃꯁꯛ ꯃꯇꯧꯒꯅꯦ ꯌꯥꯝꯅ ꯐꯖꯈ꯭ꯔꯖꯥꯠꯅꯤꯀꯣ꯫ ꯌꯥꯗ ꯂꯥꯛꯇꯕꯒꯅꯦ ꯌꯥꯄꯣꯟꯇꯦꯀꯣ ꯍꯟꯗꯛꯇꯤ꯫ ꯅꯪꯕꯨꯅꯦ ꯄꯥꯈꯪ ꯑꯔꯤꯕ ꯑꯗꯨ ꯑꯗꯥ ꯍꯥꯏ, ꯂꯛꯅꯩ ꯍꯥꯏꯗꯅꯅꯦ ꯅꯪꯅ ꯁꯥꯎꯔꯤꯕ ꯑꯗꯣ, ꯅꯨꯄꯤꯗꯨ ꯊꯤꯔꯕꯗꯤ ꯀꯅꯥꯅ ꯅꯪꯉꯣꯟꯗ ꯂꯛꯅꯗꯧꯔꯤꯒꯦ ꯍꯥ? ꯈꯜꯂꯨ ꯋꯥꯈꯟꯗꯣ ꯃꯨꯟꯅ ꯍꯥꯟꯅ ꯑꯝꯇ꯫ ꯇꯣꯝꯕꯗꯨ ꯃꯅꯦꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯈꯔ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯛꯑꯒ ꯅꯣꯡꯃꯤ ꯍꯪꯂꯛꯏ꯫ ꯀꯗꯥꯏꯗꯩ ꯅꯨꯄꯤꯅꯣ? ꯀꯌꯥꯃꯨꯛ ꯌꯥꯝ ꯐꯖꯔꯒꯦ? ꯑꯩꯒꯤ ꯋꯥꯗꯤꯅꯦ ꯃꯁꯛ ꯐꯖꯔꯒ ꯂꯣꯏꯔꯤꯅꯦ, ꯑꯗꯨ ꯑꯗꯥ ꯀꯩꯝꯇ ꯍꯥꯏꯖꯔꯣꯏ꯫ ꯍꯩꯃ ꯌꯦꯡꯉꯨꯅꯦꯍꯦ, ꯀꯌꯥꯗꯅꯣ ꯌꯦꯡꯉꯨꯅꯦꯍꯦ꯫ ꯇꯣꯝꯕ, ꯅꯪꯕꯨꯅꯦ ꯃꯁꯛ ꯐꯖꯕ ꯈꯛꯇ ꯌꯦꯡꯒꯅꯨꯅꯦ, ꯌꯨꯝ ꯀꯣꯏꯕꯤ ꯍꯩꯕꯤ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯈꯔ ꯈꯜꯂꯨꯅꯦ꯫ ꯁꯪꯅ ꯆꯥꯕ ꯌꯥꯕ ꯅꯠꯇꯦꯀꯣ ꯇꯣꯝꯕ꯫ ꯏꯅꯦ, ꯑꯗꯨ ꯑꯗꯥ ꯈꯪꯗꯦ, ꯑꯩꯒꯤ ꯋꯥꯗꯤꯅꯦ ꯃꯁꯛ ꯐꯖꯕ꯫ ꯍꯣꯏ, ꯑꯗꯣ ꯏꯅꯦ ꯍꯣꯏꯅ ꯍꯥꯏꯕ ꯌꯨꯝ ꯀꯣꯏꯒꯗꯕꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ, ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯃꯁꯛ ꯐꯖꯔꯗꯤꯅꯦ ꯑꯗꯨꯝ ꯌꯥꯔꯦ, ꯃꯔꯟ ꯃꯊꯨꯝꯒꯗꯤꯅꯦ ꯀꯩꯝꯇ ꯄꯥꯝꯖꯗꯦꯀꯣ꯫ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯏꯗ ꯇꯣꯝꯕ ꯅꯪꯒꯤ ꯋꯥꯈꯜꯂꯣꯟꯁꯦ꯫ ꯇꯣꯝꯕ ꯃꯌꯨꯝꯂꯣꯝꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯆꯪꯂꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯍꯣ ꯏꯃꯥꯒꯤ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ, ꯅꯨꯄꯤ ꯊꯤꯕ ꯈꯪꯗꯕꯣ? ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯅꯪꯅ ꯇꯧꯔꯤꯕꯗꯨꯕꯣ? ꯅꯠꯇꯦ, ꯏꯃꯥꯅ ꯍꯥꯏꯗꯤ ꯆꯍꯤ ꯃꯇꯥꯡꯗꯣ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯦ, ꯅꯨꯄꯤ ꯊꯤꯖꯟꯅꯕ ꯇꯧꯔꯁꯤ ꯍꯥꯏꯕꯅꯤꯅꯦ꯫ ꯅꯪꯕꯨ ꯀꯩꯅꯣ, ꯆꯍꯤ ꯑꯉꯥꯡ ꯃꯆꯥ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯦ꯫ ꯏꯃꯥ ꯌꯥꯔꯦꯗ, ꯑꯩ ꯐꯝꯒ ꯑꯝꯇ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯦ ꯑꯣꯏꯕ꯫ ꯊꯣꯡꯒꯥꯟ ꯊꯣꯛꯏ ꯅꯨꯄꯤ, ꯌꯨꯝꯗ ꯂꯩꯔꯤ ꯅꯨꯄꯤ, ꯑꯃ ꯇꯧꯔꯤ ꯅꯨꯄꯤ, ꯄꯥꯈꯪ ꯑꯔꯤꯕ ꯅꯠꯇꯦ, ꯑꯩꯁꯦ ꯀꯌꯥꯃꯨꯛ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯣꯏꯅꯅꯦ ꯅꯨꯄꯤ ꯊꯤꯍꯟꯅꯤꯡꯂꯒꯦꯕ? ꯅꯅꯥꯎ ꯅꯨꯄꯥ ꯅꯌꯥꯝꯕ ꯂꯩꯔꯤꯁꯤꯡꯁꯦ ꯌꯦꯡꯉꯨ, ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯆꯥꯁꯤꯡꯗꯨꯒꯅꯦ ꯅꯪꯒꯅꯦ ꯅꯃꯥꯟꯅꯕꯕꯨ ꯑꯣꯏꯕ ꯌꯥꯔꯦꯅꯦꯍꯦ꯫ ꯅꯃꯥꯟꯅꯕꯁꯤꯡꯗꯤꯅꯦ ꯃꯁꯨ ꯐꯥꯎꯕ ꯐꯪꯂꯦ꯫ ꯑꯁ ꯉꯥꯡꯗ ꯉꯥꯡꯉꯤ, ꯑꯩꯅꯦ ꯀꯗꯥꯏꯗꯅꯣꯝꯇ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯦꯗ꯫ ꯇꯣꯝꯕ ꯁꯥꯎꯔꯒ ꯆꯠꯈꯤ꯫ ꯁꯈꯤ, ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯏꯗ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯆꯥ ꯇꯣꯝꯕꯁꯦ, ꯉꯪꯅ ꯁꯛꯅꯕ ꯑꯃꯅꯦ ꯏꯌꯥ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯦ ꯇꯧꯔꯤꯁꯦ꯫ ꯑꯃ ꯇꯧꯔꯤ ꯅꯨꯄꯤ, ꯑꯃ ꯇꯧꯔꯤ ꯄꯥꯈꯪ ꯑꯔꯤꯕ, ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯈꯪꯗꯦꯕ꯫ ꯏꯃꯥ! ꯀꯩꯅꯣ ꯃ? ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃ ꯅꯥꯀꯟꯗ ꯇꯨꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯇꯣꯝꯕꯗꯨ ꯆꯪꯁꯤꯟꯗꯨꯅ, ꯀꯩꯅꯣ ꯁꯣꯛꯄ꯭ꯔꯣ? ꯁꯣꯛꯇꯦꯗ꯫ ꯇꯣꯝꯕ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨ ꯎꯕꯗ, ꯏꯆꯟꯕꯨ ꯀꯩ ꯃꯤꯡ ꯀꯧꯒꯦ? ꯁꯨꯝ ꯆꯝꯅ ꯍꯪꯕꯅꯦ, ꯁꯥꯎꯅꯨꯀꯣ꯫ ꯑꯃꯨꯛ ꯁꯥꯎꯔꯛꯇꯣꯏꯔꯣ? ꯂꯥꯟꯅꯁꯨ ꯂꯧꯅꯨꯀꯣ꯫ ꯀꯩꯅꯣ ꯁꯤꯕꯣ, ꯉꯥꯎꯔꯖꯥꯠꯂꯣ? ꯑꯉꯥꯎꯕ ꯃꯤꯁꯦ ꯖꯥꯠꯅꯤꯍꯦ꯫ ꯑꯩꯒꯤꯅꯦ ꯃꯤꯡ ꯈꯪꯂꯒ ꯀꯩꯗꯧꯒꯦ ꯍꯥꯏꯅꯣ? ꯊꯣꯟꯗ꯭ꯔꯤ, ꯃꯤꯡꯒ ꯑꯝꯇ ꯑꯩꯈꯣꯏ꯫ ꯍꯩꯃ, ꯃꯤꯅ ꯃꯤꯡ ꯍꯪꯂꯒ ꯅꯪꯅ ꯑꯗꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯁꯥꯎꯔꯤꯕꯗꯨꯅ ꯀꯩꯒꯤꯅꯣ? ꯅꯠꯇꯦ, ꯃꯤꯡ ꯍꯪꯕ ꯍꯥꯏꯗꯣꯛꯄꯁꯦ ꯌꯥꯗꯕ꯭ꯔꯣ? ꯌꯥꯗꯦ꯫ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯝꯂꯒ ꯅꯨꯄꯤ ꯃꯆꯥ ꯑꯗꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯁꯥꯎꯅ ꯄꯨꯛ ꯍꯧꯒꯠꯂꯒ ꯆꯠꯈꯤ꯫ ꯇꯣꯝꯕ ꯆꯠꯈꯤꯕ ꯅꯨꯄꯤ ꯃꯆꯥ ꯑꯗꯨꯗ ꯌꯦꯡꯂꯒ, ꯑꯩꯒꯤꯅꯦ ꯏꯃꯥ ꯕꯕꯥꯅ ꯍꯥꯏꯅꯔꯤꯕ ꯅꯨꯄꯤ ꯃꯆꯥꯗꯣ, ꯃꯥꯒ ꯑꯣꯏꯔꯝꯂꯗꯤꯅꯦ ꯌꯥꯝ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯗꯧꯅꯤꯀꯣ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨꯅꯦ ꯇꯝꯂꯝꯗ꯭ꯔꯦꯅꯦ ꯑꯩꯒꯤ ꯂꯥꯏꯕꯛꯁꯤꯗꯗꯤ꯫ ꯅꯣꯡꯃꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠꯅꯤ꯫ ꯏꯃꯥ, ꯋꯥ ꯑꯝꯇ ꯍꯥꯏꯒꯦ꯫ ꯀꯩꯅꯣ ꯑꯃꯨꯛ ꯅꯪꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯇꯣꯏꯁꯦ? ꯑꯋꯣꯏꯕ ꯋꯥꯗꯤꯅꯦ ꯑꯣꯏꯔꯣꯏ, ꯏꯃꯥ ꯈꯪꯉꯦ꯫ ꯍꯟꯗꯛꯀꯤꯁꯤꯃꯗꯤꯅꯦ ꯑꯣꯏꯅꯤ ꯈꯪꯉꯤꯕ ꯑꯩꯅ꯫ ꯀꯩꯅꯣ ꯑꯣꯏꯗꯣꯏꯁꯦ? ꯍꯥꯏꯌꯨꯅꯦ ꯇꯥꯁꯤ꯫ ꯏꯃꯥ, ꯃꯃꯥꯡ ꯂꯩꯀꯥꯏꯒꯤꯅꯦ ꯃꯥꯃ ꯈꯣꯏꯃꯨꯗꯣ, ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃ ꯂꯩꯕꯗꯣ, ꯃꯁꯛ ꯃꯇꯧ ꯌꯥꯝꯅ ꯐꯖꯕꯤ, ꯃꯥꯗꯣ ꯑꯩꯒꯤ ꯑꯝꯇ ꯍꯥꯏꯅꯕꯤꯌꯣꯕ꯫ ꯏꯃꯥ, ꯅꯃꯧ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯣꯏꯅꯅꯦ ꯏꯃꯥꯅ ꯑꯝꯇ ꯍꯥꯏꯅꯕꯤꯌꯣꯕꯀꯣ꯫ ꯍꯩꯃ, ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯏꯗ ꯏꯃꯥꯒꯤ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯇꯣꯝꯕ ꯅꯪꯁꯦ꯫ ꯅꯠꯇꯦ, ꯃꯤꯒꯤ ꯃꯆꯥ ꯑꯗꯨꯛ ꯌꯥꯝꯅ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯣꯏꯔꯤꯕ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯀꯗꯥꯏꯗꯒꯤ ꯄꯥꯈꯪ ꯑꯔꯤꯕ ꯅꯉꯣꯟꯗ ꯊꯥꯖꯔꯛꯇꯣꯏꯅꯣ? ꯂꯨꯍꯣꯡꯁꯦ ꯍꯥꯏꯕ ꯐꯥꯎꯕꯅꯦ ꯌꯥꯔꯛꯂꯣꯏ꯫ ꯑꯗꯨꯅꯅꯦ ꯏꯃꯥ ꯍꯥꯏꯕ ꯆꯠꯄ ꯉꯝꯂꯣꯏꯀꯣ꯫ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯑꯃ ꯍꯥꯏ, ꯃꯥ ꯅꯠꯇꯕ ꯏꯃꯥ ꯆꯠꯀꯦ꯫
Nangnane masak phajabada ngawbasinane hayeng sakna chaba yaroiko imagi ibungo nang gyan tawko nayamba nanaw nupa leise nang dawna amatta tawde nangnane marol ama ngangna saknabana iya yade imane nangi khalmada yamna waiko adu ada khangdima nazadine manatana kanamta pamje hauji ngaiko nangnane aduk yamna mabu khoidarise nupi masadunabu yarakadro imana hairuba matamda atay gi wadine kharabu toko masa mangnane yaba adune khwaidagi baru oibase as ima yaba yadaba ai khangdebako imane amukta chalaga hainaru soba imane madu madine sukngam hengam laroi sese nangnane yamna pamlaganane hekselo adu oiradine ima yaye madu madine oirarudeba wani ima adu yauradine ima su khangdi asi hairaga chatki Tomba mamabu kauduna lehawi ima haise ima aina haise phagi na time ima amta haina biyoba taya kaino koi lau lau ribuduba nate kai daurage ima di thongan yokre Tomba nangna khangoi asi hainamlaga Tomba du imungda chatki Tomba na hayawi kaino ne mi singje kainom loi tawri ne aikhoi tayase handakte ngangna saknaba amta yadre aduga nakal amaromdana nungsi thoidu mamaga khatnari ima kainoba haidu mi aise lesabi pharabani angang macha natreba adunane imanane nang chakkiba yaroye na haise ibema yengoi haujikne isa lesabi phare nasakna marol ma phajasale nang luhongna ba se leichiko adunane lai harawbudu chatpa yaro kaidore namana janamu launari baduna Baba, imana aise lai harauba se yengba chatke yade amta haina biyoba imada ai chatke ba ise chasasanu kaidauroge mama isa sinane kena mauna jagoi sabado nangsu yenglu sone aduneba baba na su yar khangre ai loselurani radhana kaino moi mapa nacha nupi se lesabi pharabane haima lesabi pharaga kaidauroge mi loinane lakna doribani ne jagoi sabado nangsu ne nahalwai saraibaduni ne ho aise thongai wangmane lanba yadre nacha nupi se mama oijage nane adugane ma lumba lakpa pakhang singsinane marol ama hauji ko he khangnaraga ne chenthokro luhongna ba senbo kadai degi lorune hauji ne yumsida mangai rabani hingkhol haibabu lausing ama leibasu nate moi mapana ne sentan basu nate aina ne popham bhablaga imu ase sengchang watana ba chari bane hoine chumine nangna haiba dubudi ado mama Haiso haibane haujikti aisune nahalwai gumnane panglaida leithokpa yadre isa ase leisabi phare mama aine senta lage kande ha phana bu nungairi sentan ge haireise kuire hadaktine asengba soidana ne talani mama yengu aise khoimu sentan ge mama yeng tare handakna ne karamna sudage do khoimu su thongalomda thoklei Kongnang kong horiba adomda laktuna phami aduga wakhan khali aibo haujik pu kari thabok no sudoisi mama dadi aise thabok sune su haido ugumdo ha tandi tankreda ko imana popodegine thabok suraktriba aini kanade handaki matang sidine apang hek suba haiduni asomna sumle thokpa yadre hiram khudimaktane sengi sen ngaktani sen yaudrabadi thaba amata tawba yadre sen tansi khoimu Asomna lairingai nungsi thoibu lumba lakpa nupa mayam maraktagi tomba su amani tomba khoimugi manata changsilai aduga hekta koksili mama khoimo kanano ne ihe tomba nangmune maning lekai gi tomba pakhang ari bodo natro as pakhang ari base haida sune tomba kha haiba ya base kaidawre tomba mama kaisudade hoi mane haiba aise tomba ne ado mama bu kaino matha yamna sana leiba malida hoine tomba nang mama ise matha yamna sare ni aduna ne itomda famli basini kaidawrage mama aingoda haiba yaba wa waredi hairo yaida atai nate tomba sini ne isale sabi phare sen tandaba yadre isale hongdaba yadabani ne mama adugi oye kaino haisibo mama nate nungsi thoidubo lohongdorabra kadai de nuparo leiba ja natrida adudane sum angang natrabani ne adugi haibanida tomba adu sor sangno hondolaga o adu neba adu mama ai kainom ta haigini
Kaino Tomba, Hector Hayuni number. Atena deda. Sumdo bone mama. Tabo inkang haibodo, lady mama. Kai tabo no ne Tomba. Mama, I say handa equi the videne, Lohong Lani mama. Adunane, I yum sada viaje. Mama ne, Karasabi, Kanano, Mio Kara Magane, Tibidamo. Mayam the gine, Mama Hena said Bizagay. Hoi ne Toba, yai, Mado, Nang Mama, I see I go. Nangi yum saba haido, Pari, Adu Saragi. Nangi yum saba haido, Pari, Adu Saragi. Haikara ponida, I sune, Yum Kai Saba Gaido. Ha, Adudi, Gaidong Idegine, Saba Hoxi Haido. Numit Apaba, my young laga, Hector Saba Horse Mama. Aine, Haijaragi. Hoi, Guidine, Guhela Anuko. Ahoy, Guido the Mama. No Nisigi Manundane, Soidane, how no Batorosi Mama. Hoi hoi. Ado, Mama, I swipe without some. Hoi hoi, Namune, like Harawa Yangwa, like even a draw. Aha, oh, hoi, Huilani. Nasuna mana with the Udi, Moidi, set Crabro. Moidine, as I say creda. I don't have any, Adugini. I see Hayam Laga, Tomba Adu, Perprep Setki. Hen bagi hek amuk tegnarari. Tomba, Tanzari Kanduna, Hen Bamakui, and Nipuna Amulak Minari. Ngayaki Matungni, Nungsitui Lakwa du Uri. Adu yak ubadagi, Tomba adu, Momonga Sunoxeri. Ahem, Kaino ne, Tomba. Nangi se, Nungsitui Pamli ro. Maru, Hoi Pamini. Adudane, Masana Yar Oidra Kanbaiwani. Kadai the Yar Anige. Mi Angang Mazase, Nangane, Sahi Yang Rabadi, Nasagumini. Adu Oda Kangdida. Aisune, Pakang Nigeno. Ihe, Hoi, Mani Jumi. Ado Henba. Nangamukda. Nusi Toise, Hainabigira. Talhe, Amune, Kupak Sadana. As, Kadai the Ginoda, me yam pavane, Kashupur Oi, say, am the Hainabio. Aine, aside the leg, Masi Oshiletu. Henba Matasana. I wo, as, Jobna the Nago. Hoi de, higher the young lege. Amase, no my triba. No pity Bakangaba, Bakanga Ribanane, Mumming Jalabani, like Kayasida. Yore. Isan Nusi toy. Kay Hake Kaka. In my Kaino, Kakagadi. The Lara Tamora Amadi Kodra. Nakoigine, Babado, Mamma to Ebenine. A hoine, Adu Boba, Kay Hake. Kainone, Sumdobone. Kang Jedai. Kainone, Sumdobone Hibabo, I Kang the Edudi. As Nusi toy. Nang say, Nupa Amanane. Pami Nusiana, Heidi, Masakaze, Paza Kazani. Aiba, Kanana none, Nati, Karilam the Ino. Kuntang Nabasidigiro, Natragana, Aina Kangba, like I Sidegiro, Kaima Mingukoge, on Tona Kanging Kreda, Masado. Kona Kanganeva, Nabungaine, Pazay Haradine, Pazarabani. Ado, Nambo, Yaya de Sidag the Hiro. I Kalaki. Ado, Masakto Yam Kangi. Aishu Masakto, Hana Mukta Ukigi. Saki Wadine, Adumokne, Kanga the Lerabani. Nate, Nangise. Sakti Kaina Hayadi, Yada Bagifibomlo. Adugin Natera, Hoide, Hayang se, Heng Magalak Minaro. Lampang Mazadu the ne, echoing I in the Lerongi, Sinjusamina Siko. Hoine, Yaini. Poria do the Hayang se, Tegnasiko. Ado, Lai Harawi Lucy, Nasaleko, Zawisa doini. Hoi. Isan Koini Hanana, Zatpiram, Soidana Kolagi. Asomna, Nusito you said cree. Nayaki Matung Tomba, Nuki Tolak to Nai. Iharavana Tromoro. Not down Hibadane, Kaigi Yaro Hibage. Ado, Nang ne di Haiki Dego, Hayagla Pagdane, Sensusa Sena, Hirabani. Koilu. I never you haraga, Nang Nakanagi, Hayuno. As, Maro, Nang City. Oh, Aina Haise, Nangi the Nangi. Adudane, Nangi Nasak di Haikidi, Sumna Tangine, Nupa Masang Mato Pazavamana, Nang Pami, Nusi Haidi, Sikak Dani Haikiba, Amune, Nang Niana Hairadi, Yarakadi. Ado, Hayangla o Haise, Kamaito Saino. As Kang Dida Matagado, Sabirurano, Sumdose, Hayang Sek the net, Nusi Toise, Centro. Come down now, Cento Riginang no more. Adugi Wabo, Icing is a Panava. Asumna, Tomba Adu, Amuktoba Harauna, Mayumlum the Halaglami. Matangi Numini, Tomba, Numit Asimadi Amuktoba, Masayam the Nanaki, Madu Ubada Tumbana. Taya, Kaino, Nasidi, Nahanka Imal Maneda.
ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯦꯅ ꯅꯥꯟꯅ ꯂꯩꯗ ꯅꯁꯥꯗꯣ ꯅꯠꯇꯦ ꯀꯩ ꯂꯩꯒꯦ ꯉꯁꯤꯁꯤꯕꯣ ꯑꯇꯣꯝꯕ ꯈꯪꯗꯦ ꯀꯣꯟꯅ ꯍꯥꯏꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗ꯭ꯔꯁꯨꯅꯦ ꯈꯪꯗꯧ ꯑꯗꯨꯝ ꯀꯨꯏꯗ꯭ꯔꯕꯅꯤ ꯀꯩꯅꯣꯅꯦ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯅ ꯈꯪꯅꯤꯡꯈ꯭ꯔꯦꯗ ꯇꯌꯥꯏ ꯑꯗꯣ ꯇꯌꯥꯏ ꯇꯥꯃꯣ ꯆꯧꯅꯅꯦ ꯅꯪ ꯌꯥꯝꯅ ꯁꯥꯎꯔꯕꯅꯤ ꯀꯩꯒꯤꯅꯣ ꯁꯥꯎꯔꯤꯗꯤ ꯍꯣ ꯅꯪꯁꯦ ꯉꯥꯎꯁꯤꯟꯅꯩ ꯑꯉꯥꯡ ꯃꯆꯥ ꯅꯠꯇꯅꯅꯦ ꯑꯉꯥꯡ ꯃꯆꯥꯒꯨꯝꯅ ꯂꯩ ꯏꯃꯥꯁꯦ ꯃꯊꯥ ꯁꯥꯍꯜꯂꯤ ꯌꯨꯝ ꯀꯩ ꯄꯥꯟꯕ ꯌꯥꯔꯕꯁꯦ ꯀꯩꯝꯇ ꯈꯪꯁꯤꯟꯅꯗꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯑꯣ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯑꯣꯏꯔꯦ ꯑꯇꯣꯝꯕ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯑꯣꯏꯔꯗꯤꯅꯦ ꯀꯩꯝꯇ ꯋꯥꯔꯨꯔꯅꯨ ꯍꯣꯔꯦꯟꯁꯦ ꯅꯅꯥꯎ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃ ꯄꯨꯁꯤꯜꯂꯛꯄ ꯌꯥꯏꯌꯦꯅ ꯍꯥꯏꯌꯨ ꯑꯦ ꯀꯩꯅꯣ ꯍꯥꯏꯁꯤꯕꯣ ꯇꯌꯥꯏ ꯑꯁꯦꯡꯕ꯭ꯔꯣ ꯏꯇꯩꯃ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯀꯩ ꯈꯨꯟꯗꯒꯤꯅꯣ ꯃꯁꯛꯀ ꯐꯖꯕ꯭ꯔꯣ ꯈꯨꯟꯒ ꯅꯠꯇꯦꯀꯣ ꯂꯩꯀꯥꯏꯗꯒꯤꯅꯤ ꯃꯁꯛꯀꯤ ꯋꯥꯗꯤ ꯍꯥꯏ ꯀꯥꯟꯅꯗꯦ ꯐꯖꯕꯗ ꯑꯗꯣ ꯏꯃꯥꯗ ꯍꯥꯏꯌꯨ ꯍꯣꯔꯦꯟꯗꯤ ꯑꯩꯅꯦ ꯌꯨꯝꯗ ꯍꯜꯂꯛꯑꯔꯣꯏ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯣꯏ ꯍꯥꯏꯒꯦ ꯇꯣꯝꯕ ꯊꯣꯡꯒꯥꯜꯂꯣꯝꯗ ꯊꯣꯛꯈꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯇꯣꯝꯕꯗꯣ ꯍꯔꯥꯎꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯖꯩꯍꯦ ꯁꯩꯇ ꯏꯇꯩ ꯃꯌꯥꯏꯃ ꯄꯨꯔꯛꯇꯧꯔꯦ ꯇꯧꯔꯤꯁꯦ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯍꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯏꯃꯥꯗꯨꯕꯨ ꯇꯟꯖꯥ ꯑꯁꯤꯗꯅꯦ ꯀꯗꯥꯏꯗ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯕꯅꯣ ꯈꯪꯗꯦꯍꯦ ꯑꯦꯟꯖꯥꯡ ꯑꯍꯥꯎꯕ ꯑꯃꯗꯤꯅꯦ ꯆꯥꯅꯤꯡꯈ꯭ꯔꯦꯗ ꯑꯩꯕꯣ ꯍꯌꯦꯡꯕꯨꯗꯤ ꯆꯥꯔꯅꯤ ꯈꯪꯉꯤ ꯑꯗꯣ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡꯒꯤꯅꯦ ꯁꯤꯁꯨ ꯆꯥꯅꯤꯡꯈ꯭ꯔꯦ ꯇꯧꯔꯤꯁꯦ ꯈꯪꯗꯦ ꯏꯃꯥ ꯊꯤꯔꯨꯕꯅ ꯐꯩ ꯁꯦꯟ ꯈꯔ ꯂꯧꯔꯒꯅꯦ ꯉꯥ ꯑꯆꯧꯕ ꯑꯃ ꯂꯧꯔꯒꯅꯦ ꯊꯣꯡꯂꯒ ꯆꯥꯒꯦ ꯑꯁꯨꯛ ꯌꯥꯝꯅꯅꯦ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕ ꯄꯥꯎ ꯑꯃ ꯇꯥꯔꯕ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯀꯩꯒꯤ ꯍꯦꯟꯖꯥꯡ ꯑꯍꯥꯎꯕ ꯆꯥꯔꯣꯏ ꯍꯥ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯇꯌꯥꯏꯁꯦ ꯅꯨꯄꯤ ꯊꯤꯌꯨ ꯌꯥꯗꯦꯁꯦ ꯃꯥꯏ ꯈꯪꯅꯕ ꯑꯃ ꯂꯩꯕꯖꯥꯠꯅꯤꯗꯅ ꯑꯇꯣꯝꯕꯅ ꯃꯇꯣꯝꯇ ꯋꯥ ꯉꯥꯡꯗꯅ ꯑꯗꯨꯝ ꯊꯣꯡꯒꯥꯜꯂꯣꯝꯗ ꯊꯣꯛꯂꯛꯄ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯃꯥ ꯁꯈꯤꯒ ꯊꯦꯡꯅꯔꯤ ꯑꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯍꯔꯥꯎꯅ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯒ ꯃꯃꯥꯗ ꯆꯤꯔꯣꯟ ꯇꯧꯔꯛꯏ ꯑꯣꯍꯣ ꯏꯃꯥ ꯄꯥꯎ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕ ꯑꯃ ꯇꯝꯕꯤꯒꯦ ꯁꯦꯟ ꯈꯤꯇ ꯄꯤꯌꯨ ꯉꯥ ꯂꯩꯔꯨꯒꯦ ꯀꯔꯤꯅꯣꯅꯦ ꯏꯃꯥꯒꯤ ꯑꯇꯣꯝꯕ ꯄꯥꯎ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕ ꯑꯃ ꯇꯝꯕꯒꯤ ꯁꯦꯟ ꯄꯤꯗꯣꯏꯗꯨꯕ ꯑꯗꯨꯒ ꯉꯥ ꯂꯩꯔꯨꯗꯣꯏꯕ ꯅꯠꯇꯦ ꯀꯩꯅꯣ ꯅꯪꯒꯤ ꯋꯥꯁꯤꯕꯣ ꯏꯃꯥꯕꯨꯅꯦ ꯑꯁꯨꯛ ꯀꯨꯏꯕꯁꯦ ꯅꯣꯡꯃꯇ ꯄꯥꯎ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕ ꯑꯃꯇꯅꯦ ꯇꯥꯕ ꯐꯪꯂꯛꯇ꯭ꯔꯕ ꯁꯈꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯂꯥꯏꯕꯛ ꯑꯁꯤꯗ ꯀꯔꯤ ꯄꯥꯎꯅꯣ ꯅꯪꯒꯤꯅꯦ ꯉꯥ ꯑꯗꯨ ꯉꯥꯏꯈꯣ ꯁꯦꯟꯁꯨ ꯉꯥꯏꯈꯣ ꯍꯥꯟꯅꯅꯦ ꯄꯥꯎꯗꯣ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯇꯝꯃꯨ ꯇꯥꯒꯦ ꯏꯃꯥ ꯌꯨꯝꯗ ꯇꯝꯂꯒꯦ ꯂꯝꯕꯤꯁꯤꯗꯗꯤꯅꯦ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇ꯭ꯔꯦꯕ ꯍꯣꯏꯅꯦ ꯂꯥꯎꯅꯦ ꯌꯨꯝꯗ ꯆꯠꯂꯁꯤꯅꯦ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯑꯁꯣꯝꯅ ꯃꯌꯨꯝꯂꯣꯝꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯆꯪꯂꯛꯂꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯪꯂꯔꯤ ꯀꯩꯅꯣ ꯍꯥꯏꯌꯨꯅꯦ ꯄꯥꯎ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕ ꯑꯗꯣ ꯏꯃꯥ ꯇꯥꯔꯒꯦ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕ꯭ꯔꯥ ꯌꯦꯡꯒꯦ ꯄꯥꯎꯗꯣ ꯏꯃꯥ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯇꯌꯥꯏꯗꯣ ꯀꯔꯤ ꯅꯪ ꯇꯌꯥꯏ ꯑꯣ ꯌꯥꯔꯦ ꯇꯣꯛꯑꯣ ꯅꯪꯒꯤ ꯄꯥꯎ ꯑꯗꯣ ꯃꯊꯣꯡ ꯑꯃꯅꯦ ꯏꯆꯥ ꯆꯥꯔꯝꯃꯔꯣꯏ ꯏꯃꯥ ꯈꯪꯂꯦ ꯅꯪ ꯇꯌꯥꯏꯒꯤ ꯄꯥꯎꯕꯨ ꯀꯔꯤ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕ ꯄꯥꯎ ꯂꯩꯔꯗꯅ ꯄꯥꯈꯪ ꯑꯔꯤꯕ ꯑꯗꯨ ꯑꯗꯥ ꯉꯥꯛꯇ ꯏꯃꯥ ꯄꯦꯜꯂꯦꯀꯣ ꯇꯣꯛꯑꯣ ꯑꯁ ꯏꯃꯥ ꯄꯥꯎꯁꯦ ꯇꯝꯕ ꯂꯣꯏꯗꯦ ꯍꯟꯗꯛꯇꯤꯅꯦ ꯇꯁꯦꯡꯅ ꯄꯥꯎ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕ ꯑꯃꯅꯦ ꯍꯥꯏꯕ ꯑꯝꯇꯗꯤ ꯍꯥꯟꯅꯅꯦ ꯇꯥꯔꯒꯅꯦ ꯋꯥꯗꯣ ꯉꯥꯡꯉꯨ ꯌꯥꯔꯦ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯕꯅꯦ ꯂꯣꯏꯅꯅꯦ ꯇꯣꯛꯈ꯭ꯔꯣ ꯍꯥꯏ ꯅꯪꯒꯤ ꯁꯦꯜ ꯑꯗꯣ ꯉꯥ ꯆꯥꯅꯤꯡꯉꯦ ꯍꯥꯏꯗꯥꯏꯅꯦ ꯁꯤꯅꯅꯦ ꯂꯩꯔꯨꯔꯣ ꯅꯪꯒꯤ ꯄꯥꯎꯗꯣ ꯑꯗꯨꯃꯗꯤ ꯇꯝꯂꯅꯨ ꯏꯃꯥ ꯅꯪꯅꯦ ꯅꯤꯡꯉꯝꯖꯔꯣꯏꯗ ꯅꯠꯇꯦ ꯀꯩꯗꯧꯔꯦ ꯍꯥꯏꯕꯅꯣ ꯏꯃꯥꯒꯤ ꯑꯇꯣꯝꯕ ꯍꯥꯏꯔꯣ ꯏꯃꯥ ꯇꯥꯔꯒꯦ ꯇꯝꯂꯣ ꯀꯔꯤ ꯄꯥꯎꯅꯣꯅꯦ ꯏꯃꯥ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯇꯌꯥꯏꯗꯣ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃ ꯆꯦꯜꯂꯛꯑꯅꯦꯅ ꯍꯥꯏ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯏꯇꯩꯃꯗꯣ ꯄꯨꯔꯛꯑꯅꯤ ꯀꯔꯤ ꯅꯣꯏ ꯇꯌꯥꯏꯕꯣ ꯑꯇꯣꯝꯕ ꯃꯗꯣ ꯏꯃꯥꯅꯦ ꯁꯨꯡꯊꯥ ꯍꯦꯛ ꯊꯥꯖꯗ꯭ꯔꯦ ꯌꯥꯔꯦ ꯇꯣꯛꯂꯣꯀꯣ ꯏꯃꯥ ꯑꯁꯦꯡꯕꯅꯦ ꯍꯥꯏꯁꯦ ꯑꯣ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯀꯅꯥꯒꯤ ꯃꯆꯥ ꯃꯁꯨꯅꯣꯅꯦ ꯅꯪꯕꯨ ꯈꯪꯂꯥꯛꯄ꯭ꯔꯣ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯃꯗꯨꯃꯗꯤꯅꯦ ꯑꯩ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯦ ꯂꯩꯀꯥꯏꯗꯒꯤꯅꯤ ꯍꯥꯏ ꯑꯣ ꯃꯥꯒꯤꯁꯤꯕꯨ ꯈꯣꯏꯃꯨꯒꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃ ꯂꯩꯕꯗꯨꯕꯨ ꯑꯣꯏꯔꯖꯥꯠꯂꯅꯦ ꯐꯔꯦ ꯀꯩꯅꯣ ꯏꯃꯥ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥꯅ ꯅꯨꯄꯤ ꯆꯦꯜꯂꯦ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯍꯔꯥꯎꯒꯦꯗꯤ ꯂꯩꯇꯦ ꯑꯃꯨꯛ ꯁꯨꯛꯊꯔꯤꯕꯗꯨꯕꯣ ꯀꯩꯗꯧꯔꯦ ꯍꯥꯏꯅꯣ ꯑꯇꯩꯒꯤ ꯅꯠꯇꯦꯅꯦꯍꯦ ꯅꯨꯄꯤ ꯃꯆꯥ ꯑꯗꯨꯅꯕꯨ ꯌꯥꯕꯨ ꯌꯥꯔꯛꯑꯝꯗꯧꯔꯤꯕꯔꯥ ꯃꯤ ꯑꯗꯨ ꯑꯗꯥ ꯈꯪꯗꯦ ꯏꯃꯥ ꯑꯩ ꯉꯥ ꯂꯩꯕ ꯆꯠꯀꯦ ꯏꯃꯥ ꯑꯩ ꯆꯠꯂꯦꯀꯣ ꯇꯞꯅ ꯆꯠꯂꯨꯅꯦ ꯅꯪꯕꯣ ꯇꯨꯅꯤꯅꯦ ꯑꯉꯥꯎꯕꯁꯤꯗꯤ ꯑꯁꯣꯝꯗ ꯇꯣꯝꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯍꯦꯟꯕ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯑꯗꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯊꯣꯏ ꯂꯥꯛꯄ ꯉꯥꯏꯔꯤ ꯇꯣꯝꯕ ꯃꯀꯂꯥꯞ ꯑꯗꯨ ꯅꯤꯛꯂꯤ ꯍꯦꯟꯕ ꯑꯩꯁꯦ ꯀꯝꯂꯥꯛꯁꯦ ꯅꯤꯛꯅꯤꯅꯦ ꯀꯃꯥꯏꯅ ꯇꯧꯗꯣꯏꯅꯣ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯦꯗ ꯑꯁ ꯌꯥꯔꯦ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯑꯝꯇ ꯂꯩꯌꯨ ꯍꯣꯔꯦꯟ ꯑꯉꯥꯡꯗꯣ ꯅꯪ ꯎꯕꯗꯅꯦ ꯈꯪꯈꯤꯕ꯭ꯔꯥ ꯈꯪꯄꯣꯟꯇꯦ ꯀꯩꯒꯤ ꯃꯥꯗꯤ ꯑꯩ ꯎꯕꯗ ꯈꯪꯗꯣꯏꯕ ꯅꯠꯇꯦ ꯑꯩꯁꯦ ꯀꯌꯥꯃꯨꯛ ꯌꯥꯝ ꯊꯤꯔꯗꯅ ꯅꯪꯁꯨꯅꯦ ꯍꯥꯏꯃꯟꯗ꯭ꯔꯣ ꯑꯗꯨ ꯐꯥꯎꯕꯗꯤ ꯅꯠꯇꯦ ꯌꯥꯝ ꯊꯤꯔꯕꯣ ꯑꯩꯁꯦ ꯑꯣ ꯊꯤꯕ ꯐꯖꯕ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯅꯠꯇꯦꯃꯤ ꯆꯍꯤ ꯃꯇꯥꯡꯗꯣ ꯐꯤꯕꯝꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯍꯥꯏꯕꯅꯤꯅꯦ ꯑꯗꯨꯕꯨꯗꯤ ꯑꯩꯁꯨꯅꯦ ꯀꯝꯂꯥ ꯂꯤꯛꯏ ꯍꯥꯏꯔꯤꯁꯤꯅꯦ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯂꯩꯔꯤꯉꯩ ꯅꯨꯡꯁꯤꯊꯣꯏ ꯑꯗꯨ ꯃꯃꯥꯟꯅꯕꯤ ꯑꯅꯤꯒ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯍꯨꯝ ꯊꯣꯛꯂꯛꯂꯝꯃꯤ ꯅꯠꯇꯦ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯅꯪꯕꯨ ꯃꯁꯛ ꯈꯪꯅꯕ꯭ꯔꯣ ꯈꯪꯗꯦꯗ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯈꯪꯅꯗꯣꯏꯁꯤꯅꯦ ꯍꯣꯔꯦꯟꯅꯦ ꯍꯅꯨꯕ ꯑꯣꯏꯔꯝꯗꯅ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯑꯣꯏꯔꯣꯏꯍꯦ ꯅꯪꯁꯨ ꯃꯤ ꯄꯥꯈꯪꯅꯦ
masakado yam phajei khangabo o adu oiradi housing masak khangba taredana ada makhoi ani leise natro mani kaino yengbada han ngakta kaka ngaktani as nateba nungsi thoidi momo nokduna changsilai tombana ehemba ai yadre khongse amukta phawba yarese aine phana basilege tumina ne nang khangdaba magumna ne layuse hoi nang loina silodudi da henba ekhoi lai kadaino madi udena henbala ha madu tombana nusi thoy la ani lakji ngayang sum wari sa se ma lak pangai boina kaisu kaide ko hoi sengsu se ekhoi noina chemlaga pur abani ado kai gino puna langmina ji se ko langmina ba ya dro aiwa ekhoi na so leiraga pur e sengsu se noina so amu pur aba ado ma do puna langmina ge tawbani ya da baini ado kai gino puna langmina ba ya de haise kai thabaru ba lehauge ngasi sillaso adum haidokpa yabado nungaite ahanba sakhangnaba numisidabo mado thaba ba lehauba adugini langni soidana ado singjuse ani sui ama charase ado lakdoksu wali banina nang nungaitabro hoi yaida kesu kaide se ekoina puriba se si hoina dum charase hoine aduna so hena haudusu mali se totpa loi charase asumna singju saba haurakpaga nungsithoiga langminabi mamanabi amadi angang ama laktuna kauraga chatkre phana kuina leira asi phawba lakti kuimalakpa aduda mamanabi amadusu asumna hairaklami nungsia aisune yumda chatlamage ko imado isau langmana loiramlani nangsune yum kaisu lapa nate ado nangsu plawhan khrasira amta ngai ko he ngahak ne ngai kise pakthing thing basu nate ado oiragana ne nang ngahak hauro aine yada begine imado isau langbada yaramara nusie nang sauranu ko asi hairamlaga mamanabi adusu satki nusi thoi henmada asumna muwa hairaklami da henba nangi se aibu sanari ba haibaduro aibune bhawa mai tawri nateda asengbaini ma soidana ne lakani ba kaidorabano khangdini mado thuna lakani ekhoi hana chalamona haireini kaino asuk thenglaba sifoba laktaba sibo laktabo mandreda yumdane halasira khangdi tombana isan nusi thoi ngasai makai yengbu yengsilude tombo obada nganglap tawna ngahangi kakado natra hema wahai aduda henba amadi tomba yengnaraga khawdemi tomba ingna tamna haire mane kaka kaina aidine khanguje ngasai kai munaga yenglujeba kaka saunu ko ado kaka se kai mingauge aigi minga khangleirami ming se aigi tomba ko ado kaka kaina de kawrakano mi aise pakhangneba isana hani hanuji nangondagidi chahi ahum mari hanbai wani ado mana lairiba mafamdo ai khange pun hekta chalurasira mana lakpado pharak tarabasu male henbana wapanglei hoine chalurasira sum mabu ngairaga leirabadine thengjalani lambidane thengnarakpasu kanana khangni nungsi thoisu uningba khangningbana masu yari aduna mahaksu hoi haina yaraklami angangni chahi 18 subada ngairibani aduga tombana chahi 63 suri asumna tomba henba nungsi thoi makhoi ahum adu lakminarami yum amada changlaklami matam asi numidang wairamdi yaurakli somdarada isau langi khoimusu tumina dum lai magi nupigi isau adu taba ngamlaktraba mali moli khumlaklami mama chelam mani kaidorage kaino nangnane isau adu yamna langi badubo adugi sarune hayengne ahansing haidokpa laktoido moina phamnanaba phida adu wairuchu ha moi mapadi nasa nupi sen khre kainagane yamna harauriba oire ko hayeng mi mayumduda manane kari no ba tawrudoise madugi he khanbadane aidine haujiktagi haunane matha sare angang manane cha ama ningthi nungaina thongbasu heibanate cha ki wabune maraina dumne haijarakani somdana nusi thoidu kapli oh ima baba ayu ini dana nate hanu bana pithi ba khangdaba sina ayu phabi re haiba pakhangari begine khanakta ai loire ima
ꯑꯁ ꯅꯨꯡꯁꯤꯊꯣꯏ ꯑꯗꯨꯃꯥꯏꯅꯗꯤ ꯍꯥꯏꯅꯨꯗ ꯑꯩꯁꯦ ꯄꯥꯈꯪꯅꯤ ꯍꯅꯨꯗ꯭ꯔꯤ ꯃꯤꯁꯨꯅꯦ ꯂꯣꯏꯅ ꯆꯦꯟꯅꯩ ꯉꯥꯛꯇꯅꯤ ꯀꯞꯀꯅꯣꯕ ꯑꯗꯨꯃꯥꯏꯅꯅꯦ ꯃꯤ ꯇꯥꯔꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯑꯩꯅ ꯏꯀꯥꯏꯀꯣ ꯀꯩꯒꯤꯅꯣ ꯅꯪꯅ ꯈꯗꯛ ꯇꯧꯔꯒ ꯑꯩꯁꯦ ꯆꯦꯜꯂꯤꯕꯁꯦ ꯃꯤ ꯇꯥꯅꯤꯡꯉꯥꯏꯁꯨꯅꯦ ꯄꯥꯈꯠꯂꯤꯔꯕ ꯍꯥ ꯅꯨꯄꯤ ꯊꯤ ꯈꯪꯗꯕꯣ ꯁꯤ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯗꯤꯅꯦ ꯎꯄꯥꯏ ꯂꯩꯇ ꯇꯧꯕꯅꯤ ꯅꯪꯁꯦ ꯇꯁꯦꯡꯅ ꯑꯩꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯇꯧꯔꯤꯅꯤ ꯇꯥꯅꯤꯡꯉꯁꯨ ꯑꯝꯇ ꯑꯗꯨꯝꯅꯦ ꯁꯦꯡꯅ ꯈꯣꯠꯅ ꯍꯥꯏꯕ ꯌꯥꯕ ꯑꯗꯨꯗ ꯅꯪꯅ ꯃꯣꯏꯒꯤꯅꯦ ꯍꯦꯟꯕ ꯍꯥꯏꯕ ꯑꯗꯨꯁꯨꯅꯦ ꯏꯁ ꯅꯨꯄꯥ ꯃꯁꯛ ꯐꯖꯕ ꯃꯁꯥ ꯅꯥꯟꯕ ꯀꯥꯏꯅ ꯃꯆꯤꯟ ꯊꯤꯕ ꯈꯪꯅꯤ ꯃꯥꯁꯨ ꯍꯩꯃꯥ ꯃꯁꯤꯗꯤ ꯀꯩꯅꯣꯅꯦ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯇꯣꯝꯕꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯊꯣꯏ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯆꯦꯜꯂꯝꯃꯤ ꯃꯇꯝ ꯈꯔꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯅꯤ ꯇꯣꯝꯕ ꯏꯀꯨꯏ ꯀꯨꯏꯗꯕꯤ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯂꯨꯍꯣꯡꯂꯝꯃꯤ ꯍꯦꯝꯕꯅ ꯇꯣꯝꯕ ꯆꯥꯛ ꯍꯦꯟꯖꯥꯡꯕꯣ ꯀꯝꯗꯧꯔꯤꯒꯦ ꯈꯪꯗꯦꯗ ꯄꯪꯆꯥꯃꯛ ꯆꯥꯏ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅꯤ ꯏꯌꯥ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯕꯣ ꯆꯥꯕꯗꯨꯕꯣ ꯅꯣꯡꯃ ꯅꯣꯡꯃꯒꯤ ꯗꯥꯎ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅꯤꯗ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯇꯣꯝꯕ ꯑꯩꯗꯤꯅꯦ ꯁꯩꯇ ꯅꯣꯛꯅꯤꯡꯉꯦ ꯉꯥꯏꯈꯣꯅꯦ ꯀꯨꯏꯅ ꯁꯥꯡꯅ ꯅꯪꯅ ꯄꯥꯈꯪ ꯑꯔꯤꯕ ꯑꯣꯏꯔꯛꯄꯁꯦ ꯅꯨꯄꯤ ꯃꯁꯛ ꯃꯇꯧ ꯐꯖꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯐꯪꯉꯦ ꯍꯥꯏꯕꯕꯨ ꯑꯗꯣ ꯆꯥꯛ ꯌꯦꯟꯖꯥꯡ ꯊꯣꯡꯕꯗꯤ ꯍꯩꯇ꯭ꯔꯦꯅꯦ ꯍꯩꯇ꯭ꯔꯦ ꯇꯞꯅ ꯇꯞꯅꯅꯦ ꯃꯔꯥꯏꯅ ꯍꯩꯖꯔꯛꯁꯅꯤ ꯃꯌꯨꯝꯗꯅꯦ ꯈꯔ ꯀꯦꯅꯅꯦ ꯂꯩꯍꯜꯂꯛꯄꯩꯅꯤ ꯑꯗꯣ ꯂꯨꯍꯣꯡꯕ ꯅꯧꯔꯤꯉꯩꯗꯨꯒꯗꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯃꯥꯟꯅꯔꯦꯗ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤꯅꯦ ꯈꯔ ꯃꯈꯩꯗꯤ ꯑꯗꯨꯝ ꯆꯥꯕ ꯌꯥꯔꯦ ꯁꯤꯅꯤꯅꯦ ꯆꯍꯤ ꯁꯨꯗꯅꯅꯦ ꯑꯉꯥꯡꯅ ꯃꯌꯨꯝ ꯄꯥꯟꯕ ꯍꯥꯏꯁꯦ ꯃꯃꯥ ꯃꯄꯥꯅꯅꯦ ꯇꯥꯛꯄꯤ ꯇꯝꯕꯤꯔꯛꯇꯕ ꯍꯦꯛꯇ ꯇꯥꯗꯣꯏꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨꯅꯦ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯆꯍꯤ ꯃꯇꯥꯡ ꯑꯁꯤꯒ ꯍꯥꯏꯔꯨꯔꯕꯗꯤꯅꯦ ꯑꯉꯥꯡ ꯃꯆꯥ ꯑꯃꯒꯨꯝꯅꯅꯦ ꯀꯦꯅ ꯃꯧꯅ ꯂꯩꯕ ꯃꯇꯝꯅꯤꯅꯦ ꯅꯍꯥꯟꯋꯥꯏꯒꯅꯦ ꯍꯧꯖꯤꯛꯀꯗꯤꯅꯦ ꯈꯔ ꯃꯈꯩꯗꯤ ꯈꯦꯠꯅꯔꯦ ꯍꯥꯏꯕ ꯌꯥꯏ ꯃꯔꯝꯗꯤ ꯅꯍꯥꯟꯋꯥꯏꯗꯤꯅꯦ ꯃꯣꯏ ꯑꯁꯤꯒꯨꯝꯕ ꯑꯁꯦ ꯆꯍꯤ ꯃꯇꯥꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯏꯃꯨꯡꯒꯤ ꯊꯕꯛ ꯏꯪꯈꯥꯡꯅꯦ ꯂꯣꯏꯅ ꯍꯩꯅꯔꯦ ꯆꯍꯤ 15-18 ꯁꯤꯗꯒꯤꯗꯤꯅꯦ ꯑꯗꯨꯝ ꯂꯨꯍꯣꯡꯅꯔꯦ ꯍꯥꯏꯔꯤꯅꯤ ꯆꯍꯤ 19ꯒ ꯁꯨꯔꯗꯤ ꯂꯩꯁꯥꯕꯤ ꯑꯔꯤꯕꯤ ꯆꯤꯡꯂꯛꯑꯦ ꯀꯥꯏꯗꯨꯅꯤ ꯑꯗꯣ ꯍꯧꯖꯤꯛꯅꯅꯦ ꯑꯃꯨꯛ ꯇꯧꯔꯤꯁꯤ ꯌꯦꯡꯉꯨ ꯃꯇꯝꯒꯤꯅꯦ ꯀꯨꯏꯔꯒ ꯆꯍꯤ ꯍꯧꯔꯛꯑꯒꯅꯦ ꯍꯣꯡꯂꯛꯏꯕ ꯑꯗꯨꯃꯛꯅꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤ ꯍꯌꯦꯡꯋꯥꯏ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅꯅꯦ ꯂꯩꯈꯤꯗ꯭ꯔꯕ ꯃꯇꯝ ꯂꯩꯍꯧꯔꯤꯕꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯅꯅꯦ ꯑꯃꯨꯛ ꯃꯇꯝꯒꯤ ꯆꯠꯅꯕꯤ ꯑꯅꯧꯕꯗꯣ ꯑꯃꯨꯛꯅꯦ ꯄꯨꯊꯣꯛꯂꯛꯄ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨꯅꯤ ꯆꯨꯝꯃꯤ ꯃꯔꯨꯞ ꯆꯍꯤ ꯈꯨꯗꯤꯡꯒꯤꯅꯦ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯑꯣꯜꯂꯛꯏ ꯎ ꯋꯥ ꯂꯣꯏꯅꯅꯦ ꯍꯦꯛ ꯌꯥꯟꯊꯠꯂꯤ ꯃꯈꯩꯅꯦ ꯃꯁꯦ ꯐꯠꯇ꯭ꯔꯦ ꯈꯪꯗꯦ ꯇꯧꯗꯣꯏꯁꯦ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯍꯥꯟꯅꯗꯤ ꯏꯒꯤ ꯌꯨꯝꯖꯥꯎ ꯑꯃꯃꯝ ꯂꯩꯅꯔꯝꯃꯤꯗꯣ ꯃꯁꯥ ꯃꯁꯥꯅ ꯂꯨ ꯅꯥꯟꯅ ꯂꯣꯏꯅ ꯂꯩꯅꯩ ꯏꯪꯈꯣꯜ ꯑꯃꯗꯤ ꯁꯨꯃꯥꯡ ꯊꯤꯂꯣꯡ ꯊꯣꯡ ꯊꯣꯡꯒꯥꯟ ꯐꯥꯎꯕ ꯍꯦꯛ ꯋꯥꯏꯔꯝ ꯇꯩꯔꯝꯃꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤꯅꯦ ꯏꯒꯥꯁꯦ ꯅꯤꯡꯊꯤ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅꯅꯦ ꯀꯨꯝꯅꯔꯛꯇ꯭ꯔꯦꯗ ꯇꯤꯟ ꯍꯥꯏꯕ꯭ꯔꯥ ꯗꯤꯟ ꯍꯥꯏꯕ꯭ꯔꯥ ꯀꯩꯅꯣ ꯑꯁꯤ ꯉꯥꯛꯇꯅꯦ ꯑꯃꯨꯛ ꯉꯥꯏꯅꯔꯛꯂꯤ ꯑꯗꯣ ꯇꯣꯝꯕ ꯋꯥ ꯑꯃ ꯍꯥꯏꯒꯦꯅꯦ ꯍꯧꯖꯤꯛꯁꯦ ꯀꯩꯅꯣ ꯅꯣꯏꯒꯤ ꯇ꯭ꯔꯤꯡ ꯇ꯭ꯔꯤꯡ ꯍꯥꯏꯕ꯭ꯔꯥ ꯐꯣꯟ ꯍꯥꯏꯕ꯭ꯔꯥ ꯀꯩꯅꯣ ꯃꯆꯥ ꯄꯤꯛꯇ꯭ꯔꯨ ꯑꯃ ꯊꯣꯛꯂꯛꯏ ꯍꯥꯏꯅꯤ ꯀꯣꯏꯄꯨ ꯄꯨꯔꯒꯅꯦ ꯆꯠꯄ ꯌꯥꯕ ꯑꯃ ꯑꯗꯣ ꯅꯪꯕꯨ ꯈꯪꯕ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯕ ꯑꯩꯗꯤ ꯈꯪꯗꯦꯗ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯎꯗ꯭ꯔꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨꯅꯦ ꯀꯃꯥꯏ ꯇꯧꯕꯖꯥꯠꯅꯣ ꯑꯩꯁꯨ ꯈꯪꯗꯦꯗ ꯃꯇꯝꯁꯦ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯦ ꯆꯥꯛ ꯊꯤꯔꯝꯃꯅꯤ ꯅꯨꯄꯤꯅ ꯑꯩꯁꯨ ꯆꯪꯈ꯭ꯔꯒꯦ ꯅꯪꯁꯨ ꯍꯟꯈ꯭ꯔꯣꯀꯣ ꯍꯣꯏ ꯇꯣꯝꯕ ꯃꯌꯨꯝꯂꯣꯝꯗ ꯆꯪꯂꯛꯂꯝꯃꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯊꯣꯏꯅ ꯃꯣꯏ ꯇꯥꯃꯣ ꯑꯃꯨꯛ ꯀꯗꯥꯏꯗ ꯆꯠꯂꯨꯔꯤꯅꯣ ꯆꯥꯛ ꯊꯤꯕ ꯂꯣꯏꯔꯤ ꯑꯁ ꯀꯩ ꯅꯨꯃꯤꯠꯅꯣꯅꯦ ꯃꯤꯡꯒꯧꯒꯗꯨꯕꯣ ꯀꯧꯅꯤꯡꯗꯅ ꯀꯧꯕ ꯅꯠꯇꯤꯌꯦ ꯏꯃꯥꯅꯅꯦ ꯉꯥꯡꯕꯩ ꯀꯧꯕꯅꯤ ꯀꯧꯔꯛꯑꯣ ꯍꯥꯏꯕ꯭ꯔꯣ ꯅꯨꯄꯤ ꯊꯤꯕ ꯈꯪꯗꯕ नुपा हाइना ओ नंग ना दुमाय हारसुने हौजिक्ति नंग लेरी अदो करी मथेन थोंगिनो कई मथेन बु ओइरुनेगे इरोले इमासु लैते आइना अरेबा महेक्ता इरोलदिने चाबु खरा यारनी असुमना चा हेंजांग अदु थीरुना लोइरबा मतुंगदा पुन्ना चाबा हौरमी हाइसु हाइबनी ngasidi tasengna haurami nungsithoi noma nomagi chang enjang thongba adu haigallagli mau ama oibada matik chaba haibadu oiri masi uraga manem sakhi su haraujei machanu payaima amadi tombagi wajaramba sakhini haujikti yamna nungairi tombasu thabo ingkang suduna nungaina imung ase leirami matamgi olakpagi matung ina khungang asi hanaga manadri केरोसिन लैदुना बोदोला तेन थालंबा अदु हौजिक्ति सरकारनि यिंसिनबिदुना मै थालरी लंबी थोंग पुनमक चतुक चसिन यामना नुंगाइरे मतम कुइरबगी तुंगदनी मसा सना सेसे नंगे अचापोनी नुसीथोय कइनो अंगांगसे अचापोना पक्पीदा बिजे नारक पतारिने कइगी नादोइनो अचापो चाबसिदा अचापोसे सुम पिजरगा लैरबदिने अंगांगसे चाक चाबा याद्रे हाबा चाक चादबदी कनाना मसासे फदोइनो अचापोनने याबा नति हाइबा इहे मामा अइखोइनने अंगांग ओइरिङैदे यंग से अचापो असे चागी हाइबने फंगबा नतिने अदुनने इचासिददि पिजनिंगबदो पिजबने यारी कोना पिजरो चाकसे हाना मुत चाखिसे ओहोय होय अदो से सेल फंगले पाइसिलो कई कइनो सिजनरो ngari ngatai leitrabasune leiselo ado nupe taroponsu kuidre oso omatangdi kaningine
ꯍꯣꯏ ꯑꯩꯁꯨ ꯈꯜꯂꯝꯃꯤꯅꯦ ꯃꯗꯨ ꯀꯠꯁꯦ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯌꯥꯏ ꯑꯗꯣ ꯏꯇꯩꯒ ꯅꯅꯥꯎ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯇꯣꯝꯕꯒꯗꯁꯨꯅꯦ ꯑꯃꯨꯛꯇꯅꯦ ꯇꯥꯟꯅꯈꯣ ꯑꯩ ꯍꯣꯔꯦꯟ ꯍꯥꯏꯐꯦꯠꯇꯪꯅꯦ ꯃꯣꯏꯗ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯌꯦꯡꯂꯒꯦ ꯄꯨꯟꯅ ꯀꯠꯄꯅ ꯐꯩ ꯇꯣꯉꯥꯟ ꯇꯣꯉꯥꯟ ꯇꯧꯕꯗꯣ ꯑꯩ ꯄꯥꯝꯗꯦ ꯑꯗꯣ ꯃꯣꯏ ꯕꯕꯥ ꯀꯩꯅꯣꯝꯇ ꯍꯪꯒꯦꯅꯦ ꯀꯩꯅꯣ ꯍꯦꯛꯇ ꯍꯪꯉꯣ ꯀꯩꯒꯤꯅꯣ ꯍꯦꯛ ꯄꯣꯛꯃꯤꯟꯅꯕ ꯃꯆꯤꯟ ꯃꯅꯥꯎꯁꯦ ꯄꯣꯛꯃꯤꯟꯅꯗꯕ ꯃꯤꯇꯣꯞ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯑꯃꯒꯨꯝꯅꯅꯦ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅꯗ꯭ꯔꯤꯕꯁꯦ ꯑꯁꯤꯁꯦ ꯀꯔꯤ ꯃꯔꯝꯒꯤꯅꯣ ꯑꯩꯅ ꯄꯤꯛꯂꯤꯉꯩ ꯑꯩꯒꯤ ꯑꯕꯣꯛꯅꯅꯦ ꯋꯥꯔꯤ ꯀꯌా ꯑꯃ ꯂꯤꯔꯝꯃꯤ ꯋꯥꯔꯤꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯗꯗꯤ ꯃꯆꯥ ꯃꯅꯥꯎꯁꯤꯡ ꯑꯁꯨꯛꯀꯤ ꯃꯇꯤꯛ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅꯩ ꯃꯆꯤꯟ ꯃꯅꯥꯎ ꯂꯤꯡꯖꯦꯜ ꯆꯞ ꯃꯥꯟꯅꯅ ꯂꯩꯃꯤꯟꯅꯔꯕꯗꯤꯅꯦ ꯃꯤꯅꯁꯨ ꯂꯥꯏꯅꯁꯨ ꯍꯦꯟꯖꯤꯟꯕ ꯉꯝꯗꯦ ꯍꯥꯏ ꯂꯤꯡꯖꯦꯜ ꯃꯥꯟꯅꯗ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯇꯣꯈꯥꯏ ꯇꯣꯈꯥꯏꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯊꯣꯛꯄ ꯉꯥꯛꯇ ꯈꯟꯅꯩ ꯃꯤꯅꯁꯨ ꯎꯁꯤꯠꯇꯦ ꯈꯪꯗꯦꯗ ꯑꯁꯨꯝꯅꯅꯦ ꯃꯆꯤꯟ ꯃꯅꯥꯎꯁꯦ ꯇꯣꯈꯥꯏ ꯇꯣꯈꯥꯏ ꯇꯥꯔꯛꯀꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯑꯩꯁꯨ ꯊꯥꯖꯔꯨꯗꯦ ꯃꯁꯦ ꯌꯨꯝ ꯇꯣꯈꯥꯏ ꯇꯣꯈꯥꯏꯅꯔꯛꯄꯒꯤ ꯄꯨꯛꯆꯦꯜ ꯃꯥꯟꯅꯔꯛꯇꯕꯒꯤ ꯃꯁꯥ ꯃꯁꯥꯒꯤꯗ ꯈꯟꯅꯔꯛꯄꯒꯤꯔ ꯈꯪꯗꯦ ꯑꯗꯣ ꯁꯤꯒꯤ ꯋꯥꯁꯦ ꯇꯣꯛꯁꯤ ꯑꯇꯩꯒꯤꯅꯦ ꯋꯥ ꯇꯣꯛꯈ꯭ꯔꯒ ꯑꯩ ꯋꯥ ꯑꯃ ꯍꯥꯏꯒꯦ ꯅꯪꯗꯤꯅꯦ ꯃꯤꯉꯣꯟꯗ ꯀꯥꯏꯒꯅꯨ ꯃꯤꯅ ꯐꯅ ꯂꯥꯜꯂꯕꯁꯨ ꯉꯥꯛꯄꯤꯕ ꯍꯩꯌꯨ ꯈꯟꯅ ꯆꯩꯅꯕ ꯑꯩ ꯄꯥꯝꯗꯦꯀꯣ ꯑꯩꯁꯨ ꯈꯪꯉꯤ ꯑꯁꯣꯝꯅ ꯃꯇꯝ ꯈꯔꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯃꯆꯤꯟ ꯃꯅꯥꯎ ꯑꯗꯨ ꯄꯨꯟꯅ ꯂꯩꯈꯤꯗ꯭ꯔꯕ ꯑꯍꯜ ꯂꯃꯟꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯇꯔꯄꯣꯜ ꯑꯁꯤꯅ ꯂꯥꯛꯄꯗ ꯍꯩꯀꯠ ꯂꯩꯀꯠ ꯂꯩꯖꯕ ꯈꯔ ꯀꯠꯆꯩ ꯑꯁꯣꯝꯅ ꯇꯣꯝꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯊꯣꯏ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯑꯁꯨ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯏꯪꯅ ꯆꯤꯛꯅ ꯄꯥꯟꯈꯤꯔꯝꯃꯤ